Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin, khususan ila Abi Alim ala Allahumma ta'ala. أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في بيان تفصيل الآفات المال وفوائده. Empat. Empat tu. Ini suatu pasal pada menyatakan perceraian kebinasaan harta dan menyatakan segala faedah harta itu. Jadi, tentang masalah bab yang ketujuh, tentang berkasih-kasihan kepada harta dan kebinasaan ureuëng-ureuëng yang kikir ataupun bakhil. Bak fasal nyoe tentang menyatakan kebinasaan dan harta dan menyatakan faedah harta. Geutanyoe na harta. Dalam harta na binasa, na faedah. Jadi, harta nyan na membawa kepada faedah dan na membawa kepada kebinasaan. Tergantung geutanyoe kiban cara tapeulaku. Kiban cara peue tapreh kat nyan lé. Okey. Kan tabaca gadôh-gadôh. Apa dia? Gadôh khusyuk. Takheun pajoh keu kueh lé, eh? Pajoh kueh lé. Ha, kira-kira 5 minit. Insya-Allah. Hana payah pas ni. Ini suatu pasal pada menyatakan perceraian kebinasaan harta dan menyatakan segala faedah harta itu. Jadi, bab pasal ini tentang menyatakan dua masalah. Yang pertama tentang kebinasaan bak harta geutanyoe, yang kedua tentang faedah. Geutanyoe punyai harta, teugantung geutanyoe kiban tauroh harta nyan. Bila salah uroh jeuet keu binasa, bila beutôi tauroh harta nyan membawa kepada faedah. Kata Imam Ghazali rahimallahu taala, "I'lam annal mala hayyatun fiha summun wa tiryaqun, fawaiduhu tiryaquha, wa ghawailuhu sumumuha. Faman arafa ghawailuh wa faiduhu amkanahu ayyahtariza min syarrihi wa yastafida min khairihi." Ketahui olehmu bahwasanya bermula harta itu seumpama ular, di dalamnya itu ada racun dan ada obat, maka faedah harta itu seperti obat, dan kebinasaan harta itu seperti racun. Dan barang siapa mengetahui ia akan kebinasaan harta itu dan akan faedahnya itu, niscaya dapat ia bahwa memeliharakan daripada kejahatannya, dan dapat ia mengambil daripadanya itu akan kebajikan. Ha, jadi geupeugah lé Imam Ghazali, harta nyoe seumpama uleue. Jadi bak uleue nyan na ubat, na racun. Ha, lagée seumpama uleue. Jadi bak uleue nyan na racun dan na ubat. Faedah jih adalah ubat. Racun jih binasa. Apabila harta nyan gét tapeugét, jeuet keu ubat. Salah peugét, racun. Geutanyoe cinta kepada harta nyan. Jeuet cinta, itu geuyue cinta kepada harta. Bahkan sampai-sampai itu apabila na ureuëng nyang peureulée cok harta geutanyoe, jeuet tajaga harta. Kadang-kadang bak tajaga itu jeuet na pahala syahid maté bak tajaga nyan. Apabila harta nyan tujuan geutanyoe tapakai untuk gét. Ya, jadi meunyoe salah-salah pakai, jeuet keu racun dalam udeb geutanyoe. Bila geutanyoe teupeue bahwa dalam harta nyan na racun dan na ubat, nyan tapakai harta nyan bak teumpat peubuet nyang jroh, ngat na keubajikan. Tateupeue dalam harta nyoe salah-salah pakai jeuet keu racun. Beres tapakai, faedah jeuet keu ubat. Ya, nampak, eh? Inti jih, dalam harta nyoe seumpama uleue geupeugah lé Imam Ghazali. Jadi, di dalamnya ada racun dan ada obat. Adapun faedah harta itu, maka yaitu terbagi atas dua bagi. Faedah harta na dua, dua pembagian. Yang pertama, kembali faedahnya itu kepada pekerjaan dunia, maka yaitu nyata kepada orang yang ahli dunia, maka yaitu tiada hajat akan dia oleh orang yang menjalani akan jalan akhirat. Jadi faedah harta, faedah harta na dua. Yang pertama, kembali faedahnya kepada pekerjaan dunia. Nah, jadi meunyoe kembali kepada pekerjaan dunia, kenyataan ureuëng-ureuëng nyang ahli donya pakai, ureuëng ahli akhirat hana pakai. Membawa kepada faedah dunia. Ureuëng nyang ahli akhirat hana mencintai harta nyan. Hana peureulée bagi nyan pih. Muphom kan? Ureuëng-ureuëng akhirat kan bloe-bloe moto peuet-peuet boh na galak. Nyang hajat-hajat sagai. Geutanyoe Tapakèk, tapi han dosa. Nyan faedah untuk donya. Tapi peureulèe kon untuk bermegah-megah ata nyan. Tabloe HP saboh, tabloe bajèe, tapeugèt rumoh, tabloe moto agak lagak bacut. Ureueng ahli akhirat hana ata nyan, hana geukarat. Mana dosa tabloe moto? Hana. Nyang penting nyan tujuan geutanyoe kon untuk bermegah-megah. Nampak kan? Kan takena faedah untuk donya. Yang kedua, yaitu kembali faedahnya itu kepada agamanya yang menolongi ia akan jalan akhirat. Maka dengan sebab itu terbagi ia atas tiga bagi. Yang kedua, harta geutanyoe faedah jih adalah faedah kepada agama. Makna faedah kepada agama, dengan harta geutanyoe tatulông hal-hal yang menuju kepada jalan akhirat. Yang faedah dan manfaat jih untuk jalan akhirat. Nah, yang kedua faedah untuk dunia, pekerjaan dunia, yang pakai soe? Ahli dunia. Ahli akhirat hana hajat. Yang kedua, faedah harta tanyoe untuk tulông agama Allah. Nampak kan? Ya, nyan tulông agama Allah, kadang-kadang ureueng nyang ahli donya sibagai ureueng ahli akhirat. Ya, jadi terbagi harta nyan, yang faedah yang kedua terbagi kepada tiga bahagi. Cara jih, faedah harta tanyoe kepada agama na tiga pembahagian. Bagian yang pertama bahwa membelanjakan ia akan harta itu atas dirinya, dan yaitu ada kalanya harta yang dibelanjakannya itu di dalam berbuat ibadah, seperti harta yang dibelanjakan di dalam berbuat haji dan dibelanjakan di dalam berbuat perang sabil, karena bahwasanya tiada ia sampai kepada naik haji itu melainkan dengan harta, dan tiada sampai kepada perang sabil itu melainkan dengan harta itu. Dan keduanya itu ibu daripada segala kebajikan, dan bermula pahalanya itu beberapa ganda yang amat besar. Jadi bunoe faedah yang kedua adalah faedah kepada agama. Geutanyoe tulông kepada jalan akhirat, terbagi kepada lhèe harta nyan. Yang pertama, tabelanjakan harta nyan untuk droe teuh. Untuk buet taék haji, jak prang sabil. Pokok jih nyang meubawa kepada droe teuh, tajak umrah. Kon untuk droe teuh. Ya, kan? Pokoknya sesuatu yang dapat membantu agama geutanyoe dan tabloe untuk droe teuh. Saboh kan? Karena taék haji meunyoe hana harta kan hase. Tajak prang sabil meunyoe hana harta kan hase. Mesti dengan harta. Nyang keujeuet harta geumita, tapi itu bèk cinta kepada harta. Cinta jih kepada harta, tapi tauroh harta nyan untuk tatulông agama Allah Taala. Baik tabantu ureueng laén maupun untuk diri droe. Untuk diri droe nyoe dah. Tapakèk lé droe taék haji, tajak umrah, tajak beuet, tajak jok beuet aneuk, tapeurunoe, macam-macam. Nyan untuk droe dah. Keperluan untuk droe. Nah, jadi prang sabil dan ék haji hinoe geupeugah, bermula keduanya itu ibu daripada segala kebajikan. Ék haji, prang sabil, ma kebajikan. Nyang keujeuet pahala jih hinoe peugah amat besar. Watèe geutamah amat rayeuk kan. Rayeuk that pahala, meuganda-ganda pahala jih. Ureueng jak u haji, ureueng jak ikot prang sabil, rayeuk that pahala jih. Ya, watèe geukheun ibunya daripada segala kebajikan, ma kebajikan. Lagèe peugah ureueng jieb arak, ma ibunya dosa, ma dosa nyang keunan lagèe phon. Ureueng-ureueng jieb arak nyan. Karena lheueh jieb arak nyan pasti brôk akai. Ulôn ka mabôk-mabôk kan. Hana gleh pikiran, seumayang beu dumpu ju. Nah, kan? Dan ada kalanya harta yang dibelanjakan itu menguatkan berbuat ibadah, yaitu seperti makanan dan tempat kediaman dan bernikah yang sekedar menolongi dengan dia berbuat ibadah akan Allah Taala. Maka bahwa mengambil akan harta sekedar yang mencukupi akan belanja yang menolongi akan berbuat ibadah itu, yaitu jadi ibadah pula. Bersalahan mengambil harta yang lebih daripada sekedar yang demikian itu, maka yaitu dicela oleh syarak. Ha, bunoe-bunoe tabelanjakan lagèe taék haji, tajak prang sabil. Ada kala jih geutanyoe belanjakan harta sesuatu tapeubuet untuk menguatkan ibadah. Tapajoh bu. Tabloe simanok. Mak tapajoh tujuan bu untuk ngait ibadah, tapeugöt rumoh. Ngat mangat na teumpat ibadah, ngat mangat kubuet beuet dalam rumoh nyan. Nyang penting bèk meugah-meugah. Watèe tapeugöt rumoh tujuan geutanyoe keupeue? Untuk teumpat ibadah. Teumpat lôn peuduek aneuk, na teumpat lôn didik peurumoh segala macam. Nyan niet geutanyoe. Kon untuk peuleumah bagoe. Bila geutanyoe tujuan niet bermegah-megah, huköm jih hareuem. Tabloe moto untuk ngat mangat lôn jak beuet, ya Allah, bèk keunong ujeuen, walaupun lheueh lôn bloe tan lôn jak keunan. Ho laén lheueh teuh. Niet tujuan geutanyoe, lôn tabloe Honda. Ngat bagaih trok u meulasah. Nyan tabelanjakan ata nyan tujuan untuk menyokong ataupun menguatkan ibadah. Nyan hana masalah. Nyan faedahnya, faedah menuju jalan akhirat harta nyan. Ya, bila nyan niet geutanyoe. Kamoe hôi lé. Nah. Kemudian watèe tacok harta nyan pih, sekedar sép, meunyoe moto sép saboh bèk bloe peuet. Ka sép saboh teuh, peuet di rumoh teuh. Peudong lhèe, ba saboh. Rumoh ka sép teuh, ubena ka jeuet. Lapan tingkat watèe keudeh. Nyang tapakèk dua sagai. Nampak kan? Meunyoe geutanyoe meuleubèhi daripada sekedar hajat, nyan geucela dalam syarak. Di rumoh nyoe dumnan makanan ka sép. Na menu gulèe, na simanok, limong di rumoh ka sép. Nyoe peunoh meja. Dudumpu na inan. Takot hareuem ujong buet boh. Lagèe ureueng buka puasa bak geutanyoe keunan. Buka puasa mita jak keudè lah. Ubena ureueng meukat, mandum geudong. Kolang-kaling seupak tijik. Pajoh tok dua aneuk. Kolang-kaling ngon ié patimon. Laén, kalau ka ilé kan, kaleng mi. Dulu-dulu cok uroe teubuet ék tu. Takalon lé asa, takalon mi nyan sampah. Takalon bubajik nyan, dum bubah. Pineung muda pah bak watèe kalon, sam keunong tan, deuek meukeunong deuek. Ya kan, mandum terasa lagèe nyan. Begitu keunong ié boh timon saboh glah, sapuah ié deuh. Mandum payah boh. Nyan reuh keu hareuem. Nyan hawa nafsu deh. Nyan salah. Geutanyoe membelanjakan lebih daripada sekedar hajat. Lagèe Rasulullah buka puasa. Ngon boh kurma nyang mamèh-mamèh selesai. Hana karat-karat. Nyang keujih tu timbul penyakit kon karena hana pajoh makanan, tapi karena le makanan. Nyoe ureueng nyang hana pajoh makanan, penyakit lambung teuka. Nyoe dumpu dia. Dumpu teuka penyakit dia. Karena melebihi makanan. Dumpu tasak lam pruet. Lambung ka ilakèe meuah. Ya, nyang geucela dalam syarak. Nyan pembagian yang pertama daripada bahagian yang kedua. Dan bermula bahagian yang kedua, membelanjakan harta kepada orang lain, maka yaitu empat perkara. Meunyoe yang pertama faedah untuk jalan akhirat, bunoe yang pertama bunoe daripada tiga pembahagian, tabeulanja untuk diri droe teuh. Muphom kan? Tajak u haji, tajak umrah, dan perkara-perkara lain. Yang kedua, tabelanjakan harta geutanyoe untuk ureueng laén. Dalam hal nyoe geubagi peuet atra nyan. Ya, atra nyang lumboi dua nyoe geubagi peuet. Soe tabeulanja, keu soe tabeulanja, geubagi pada peuet. Yang pertama sedekah. Pertama. Yang kedua muru'ah. Itu pembahasan jih ukeue geupeuleueh saboh-saboh. Yang ketiga wiqayatil ardi, yakni membelanjakan harta itu kepada orang lain karena memeliharakan akan kemaluan ataupun harga dirinya. Yang keempat, ujrah istikhdam, yakni membelanjakan akan harta karena memberi upah orang yang berkhidmat akan dia. Peuet. Faedah yang kedua daripada dua boh faedah bunoe adalah tabelanjakan harta geutanyoe kepada ureueng laén. Geubagi kepada peuet. Yang pertama sedekah, yang kedua muru'ah, muru'ah nyoe tajaga harga diri geutanyoe. Enteuk saboh ke. Yang kedua muru'ah, yang keulhèe wiqayatul ardi, nyang jaga diri. Yang keupeuet ujrah istikhdam. Bayeue ataupun bayeue sewa ataupun tabai jok péng kepada ureueng-ureueng nyang khadam kepada geutanyoe. Nyang baroe jih kon le khadem-khadem masa-masa awai kan, ataupun pembantu lah jinoe. Pembantu rumoh tanyoe, keunan tabayeue. Ha. Ka, jinoe keupeue saboh. Adapun membelanjakan harta di dalam berbuat sedekah itu, maka yaitu beberapa pahala yang banyak seperti yang tersebut di dalam bicara memberi sedekah dahulu itu. Yang pertama, bunoe tabeulanja harta geutanyoe kepada ureuëng laén adalah sedekah. Teuntang masalah sedekah nyan ka lheueh geupeugah likot. Teuntang pahala fadilah cukup rayeuk ka lheueh geupeugah likot. Nah, cukup jai pahala ureuëng-ureuëng nyang seudeukah. Nyan teuntang meubicara masalah seudeukah, ka lheueh geupeugah. Ka. Adapun membelanjakan harta di dalam muru'ah, dalam marwah, maka yaitu membelanjakan akan harta kepada orang yang kaya dan orang yang mulia-mulia di dalam menjamu akan mereka itu dan memberi hadiah akan mereka itu dan barang sebagainya. Maka yang demikian itu beberapa faedahnya di dalam agama, karena sebab berjamu-jamuan itu jadi jinak orang yang muslim dan membaikkan akan hati. Ya. Kemudian, yang kedua daripada peuet pembahagian adalah membelanjakan harta di dalam muru'ah, marwah. Ha, muru'ah nyoe marwah. Ho tabelanjakan. Kana gobnyan kaya, geusapat sabe-sabe kaya, geuduek geujamu abu-abu, hinan ureuëng nyang mulia-mulia, nyan ureuëng-ureuëng droe. Kon geunak bermegah-megah. Jadi hinan membicarakan tentang yang baik-baik. Mampu hana geuundang ureuëng gasien, ureuëng gasien na cara geuundang laén. Jeuet geucok bahagian pertama, jeuet geumeuseudeukah ureuëng gasien, na cara. Nyoe untuk jaga marwah gobnyan. Muphom kan? Bék salah eu dia, oh, sabe kaya kon. Inan na abu nyoe, abu jih. Sabe droe tujuan untuk membaiki hati-hati ureuëng laén. Pat iduek pahala teuntang nyan, bak jamu ureuëng hinan iduek. Man peue geumeuseudeukah keupada ureuëng kaya kon hadiah. Nyang seudeukah kon keu ureuëng kaya, keu ureuëng gasien. Lagée ureuëng bagi keureubeuen kan na. Lhée peukara, lhée cara. Nyang peurtama, seupeurlhée cok keudroe, seupeurlhée hadiah keupada ureuëng kaya, seupeurlhée teuk seudeukah keupada ureuëng gasien. Meunyoe tajok keu ureuëng kaya, nan jih hadiah. Tajok keu ureuëng gasien, nan jih seudeukah. Nyoe meunan cit. Ya, geujamu hinan sabe keudroe-droe hinan. Nyan watée geujamu nyan dalam agama Allah. Jroh, buet jroh maksud jih. Ureuëng-ureuëng nyang mulia hinan. Pahala jih bak teuntang jamuan. Le that pahala hinan. Nyang penting bék laén niet. Nyoe untuk barang-barang megah, hana ureuëng gasien, glak ureuëng gasien, hana tanda ureuëng yatim. Nyan laén cerita. Nyang tujuan megah marwah gobnyan, muru'ah. Ka? Nyan pembagian harta apabila tabeulanja untuk ureuëng laén. Dan lagi berjamu-jamuan itu, beberapa pahala yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti yang tersebut bicaranya itu di dalam bicara masalah diafah, yaitu menjamu tamu. Ha, tentang masalah diafah kali beurah likot. Bab-bab tentang adab-adab makanan kan, nah? Adab-adab mengundang ureuëng. Ha, jadi na pahala. Makna inoe menjamu tu diafah, taundang ureuëng rumoh tu. Dan demikian lagi memberi hadiah itu ada beberapa pahala yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti yang tersebut dahulu itu. Tetapi berjamu-jamuan dan memberi hadiah itu tiada dinamakan akan sedekah. Karena sedekah itu yaitu membelanjakan akan harta itu kepada orang yang muhtaj akan harta itu. Makna muhtaj ureuëng meuhajat. Man tajok keu ureuëng kaya, nah majak geuh, taundang rumoh ka nyoe ka jih, taundang si manok tajok, nah majak geuh hana. Dan hana tajok hana masalah geuh nyan. Soe nyang meuhajat kepada harta? Ureuëng gasien. Nyang keunong seudeukah. Adapun nyoe tajok keu ureuëng kaya nyang kon muhtaj, hana meuhajat kepada harta nyan, nyan nan jih hadiah. Keunoe keu nyoe tajok hadiah lah kepada bapak jih. Hadiah. Wai dageng keu ureuëng gasien, ku najok hadiah kepada peumulung. Pane hadiah peumulung? Seudeukah keu gobnyan. Nyang meuhajat that kepada harta. Ya, jadi hinoe bak masalah nyang keudua nyoe, bak diafah geutanyoe menjamu tamu na pahala. Nyang keudua, menjaga muru'ah gobnyan. Nah, jadi bék salah-salah sigoe-sigoe, watée geuundang hinan cukup krak-krak ureuëng, geukeurok ka, geukeurok dendai. Na laén nyang geubicarakan hana geuundang geutanyoe, ureuëng gasien. Ka meupat kan? Na bahagian maséng-maséng jih. Ha, bék eu. Jadi, kon hana lé poh na undang tanyoe. Na cara droe geuh nyan. Peue droe tujuan jih. Ha? Ha, tu dia. Grak geundang tanyoe singoh. Nyoe kurang kaya ngon jeurubok sagai na, karena sering pajoh sie. Tapi keudroe-droe keunan kan, boh-boh kayèe, boh anggô sagai meunan. Nyang biasa jih ka pajoh. Geundang tanyoe singoh limong boh sie kaméng. Lé hayeue awak tanyoe rupa jih. Si hayeue awak tanyoe. Teuma itu brok sangka awai baroe. Kan? Macam-macam. Nyang maksud jih nyang peureulèe peugah nyoe pembagian jih. Bèk sampai sakét até tanyoe. Kecuali memang gobnyan niet gobnyan bermeugah-meugah nyang laén. Ha, kamoe kan? Adapun wikayatul ardi, yakni memeliharakan kemaluan itu, yaitu membelanjakan harta kepada orang yang berkehendak memalukan akan diri kita, atau membelanjakan harta kepada orang yang berkehendak menjahati akan kita, maka yaitu seperti memberikan harta karena menolakkan daripada orang yang berkehendak mencela akan kita, ataupun kepada orang yang berkehendak memalukan akan kita itu, ataupun barang sebagainya, ataupun memberikan harta kepada orang yang berkehendak berbuat kejahatan akan kita, supaya tertolak kejahatan itu daripada kita. Karena sekalian yang demikian itu memberi faedah pada agama Allah, yaitu menolakkan orang yang berkehendak berbuat maksiat akan kita, dan yang demikian itu banyak pahalanya. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma waqa bihil mar'u irdahu, kutibalahu sadaqatun." Bermula sesuatu yang meliharakan dengan dia itu akan kemaluan manusia, maka yaitu dituliskan baginya akan pahala, seperti pahala memberi sedekah, dan lagi dengan dia menolakkan daripada umpat akan dia oleh orang. Nyang keulhèe, wikayatul ardi. Geutanyoe belanjakan harta kepada ureueng laén untuk mencegah bèk jipeubuet brok kepada geutanyoe. Geutanyoe ureueng kaya, bèk jiupat, kriet that apa nyan. Begitu tajok ni peugah lé. Kadang na ureueng rencana neuk acu harta droe nak poh geutanyoe, tajok harta geutanyoe meuseudeukah keu jih. Tajok, Pak. Untuk menghindari nyan. Nan jih geuh na pahala. Bahkan gak-gak kepada meuseudeukah walaupun tan na niet nyan. Niet nyan lagèe beurah tanyoe. Bèk poh deuh. Tetapi untuk memberi faedah untuk agama cit. Muphom kan? Nyan na pahala seudeukah lagèe peugah Nabi, "Ma waqa bihil mar'u irdahu kutiba lahu sadaqah." Sesuatu yang meliharakan dengan dia akan kemaluan manusia, maka dituliskan baginya pahala sedekah. Nah, na pahala. Na pahala. Ya, seperti pahala memberi sedekah dan lagi dengan dia menolakkan daripada umpat ureueng laén. Dipeugah tu macam-macam, begitu tajok, hai peugah lé. Engkai pajoh keunoe. Memang bereh bang ya. Man, gobnyan hai. Baru meunan, agak uyueb bacut. Begitu taintak bleueh saboh empang rumoh geuh, memang gobnyan. Baru sigoe baru nyan. Baru sigoe tajok. Laju meubalek bahasa. Ya kan? Nyan tujuan jih. Membelanjakan harta kepada orang lain. Bèk jipoh, bèk jiupat geutanyoe, bèk dicela geutanyoe, macam-macam. Tetap na beri faedah untuk agama. Ya, kamoe ho kan? Ha? Watèe-watèe dom-dom tu ka jameun lagèe nyan, ureueng kaya. Teuntra jak-jak mita mong dalam nyan. Ikeuleng sagai, laju geuplueng. Ka bacut, laju gak jok. Sampai surung na budé keunan kan. Nyan cara droe geuh nyan. Bèk jipoh ngon mangat ibadah segala macam. Nyan tujuan. Nyoe seumeujid hana jijak. Bak jih roda dret. Bak tajok nyan, haji ikhem di tanyoe. Tajak u seumeujid mangat, tajak beuet mangat. Hana ipreh deh. Dak preman-preman gampông nyan bak tajok rab, bak tajok tabagi lam gang nyan. Watèe teubiet, "Pak Ji, mana Pak Ji?" Gak keudeh. Tapi meunyoe hana, igrem deh. Waduh, tanyoe. Agak yo watèe teubiet wujud. Hah? Kiban, Amin? Ka, nyan kan suap. Tujuan geutanyoe untuk ngon mangat tajak u seumeujid. Mangat tajak beuet, keucuali keuneuk main judi theun. Tajok péng keu jih, nyan laén. Nyan suab nan jih. Nyoe tujuan geutanyoe ngon mangat taibadah. Nyan beri faedah untuk agama. Ha? Bèk, nyoe tajok péng balaih bloe jih teuseurah nyan. Nyoe pat saboh kaca sapo. Meuroh na jak kuat beuet. Nyan saban si tajép nyai teuh. Ha. Hanjeuet, hanjeuet meunan. Tajok péng mantong kan? Ha, nyoe pat ngon bloe ié kupi takheun kan? Masalah bloe ié teh droe laén jih. Ya. Kalau meunoe pih tabloe atra nyan itu ka sama lagèe ureueng jieb cit. Untuk hindari pengalaman meunan. Ya, betul. Ha, kada ada tanyoe jok keu bloe atra nyan. Kada ipo rumoh. Ha. Tujuan geutanyoe keu ngon bèk ipoh tanyoe sagai. Pakon bèk ipoh? Karena itu na peureulèe nyang sesuatu nyang jroh buet bèk sampai menghalangi wab jih. Ha. Lagèe Habib almarhum Habib Munzir kan, nah. Jaroe preman geucom di Bogor nyan. Sampai ikawal lagèe nyan. Awai deuh jibuet nyan. Igreh preman nyan. Seperti anggota-anggota Majelis Rasulullah, kepemimpinan Majelis Rasulullah. Beuluwah kubu keu Habib Munzir kan. Nah, keu geujak bak preman nyang geucom jaroe preman, jiklik preman nyan. Kemudian ho-ho nyang geupeugah majelis sabe ikawal jih, ijaga. Hanjeuet cukéh lé Habib Munzir. Cara pendekatan bereh. Peue peureulèe, ya kupi bayeue nyan jroh. Muka jaroe habéh-habéh ulama rayeuk ya com jaroe preman, nyang keunan weueh jiklik. Nyoe tajak dulu sipak tu. Apa kamu nak kadang lu guru tu dah kadang hai depoh habéh-habéh jih. Nyang keujeuet ngon ureueng nyan ngon leumoh pendekatan. Rasulullah pajan gak trom gob nyang jak rumoh. Ka deh babah deukée baru lé. Nah. Hana. Sakét geujak jenguk, peue sakét? Nyang keunan teuma Islam ureueng. Nyang keudeh cuco zuriat-zuriat geuh nyan lagèe nyan mandum beulaku. Habib Munzir meuninggai dalam umu mantong muda, umu 40 thon. Nyang cukup puncak that geuh sapat ureueng bèk salah di Mona, rab 250 ribèe meuseulaweuet. Geuh nyan na saboh ziarah beurah na meurumpok Rasulullah. Na sering meurumpok Rasulullah. Habib Munzir. Geuh hana bri meuseulaweuet. Cinta that pada Rasulullah. Hai geuh nyan beuketurunan nyan kan? Ya. Nyan cara meurumpok ureueng-ureueng brok akai. Geubi peunayah bacut. Ha, geuuem jih. Tato-tato jili lé nyang di sagam nyan. Nyang ban sayang keu Habib Munzir. Watèe gobnyan meuninggai, jiklik suraya. Nyan kala. Dari brok akai jih keu göt. Karena pendekatan dia bereh. Ha, soe nyang theun atra nyang geujak ju. Ha, apa? Ka lhèe boh lé. Adapun ujrah istikhdam, maka yaitu memberi upah akan orang yang berkhidmat karena segala amal yang berkehendak kepadanya oleh manusia, maka yaitu amat banyak. Nah, nyang keupeuet, harta geutanyoe meubri faedah, tabelanjakan kepada ureueng laén adalah ujrah istikhdam. Makna ujrah istikhdam, ujrah ongkos, istikhdam nyoe ureueng khidam, ureueng khadam geutanyoe. Bantu lé rumoh nyan, ureueng uroh geutanyoe. Keunan biasa ureueng abu-abu, keunan ureueng uroh nyan kan, geubayeue keupada geuh nyan, geujok ongkoh. Nyan. Nyan harta yang memberi faedah kepada, tabelanjakan kepada ureueng laén. Meuseudeukah, meuruwah, wiqayatul ardi, dan ujrah istikhdam. Ya, jadi harta dia tabelanjakan kepada ureueng laén. Nyang faedah jih. Dan jikalau ia mengerjakan akan demikian itu dengan sendirinya, niscaya kebanyakan waktunya itu akan sia-sia, lagi susah ia menjalani akan jalan akhirat, yaitu berpikir dan berzikir, dan keduanya itu yaitu amal yang terlebih tinggi bagi orang yang menjalani akan jalan akhirat. Maka jika ia mengambil akan harta sekedar memberi upah bagi orang yang berkhidmat akan dia, seperti membeli makanan dan memasak akan dia dan menyapu akan rumah dan mengupah akan orang yang menulis akan kitab yang berkehendak ia akan dia. Maka dengan yang demikian itu, dapat ia berzikir dan berfikir dan dapat ia menuntut ilmu yang memberi manfaat. Maka adalah harta yang diperbuat upah seperti yang demikian itu, yaitu yang dipuji oleh syarak yang beri faedah akan agama. Ya, jadi ureuëng pakon keu na ureuëng khadam, pakon na ureuëng bantu keu nyan. Kadang-kadang sidroe ureuëng ulama rayeuk. Meunyoe geupike keu nyan geujak u blang keudroe, masak keudroe, pajan geubuet jih kan. Ureuëng-ureuëng menjalani jalan akhirat, gaya ureuëng sulok keunan. Di dalam geumeuzikir, na ureuëng nyang uroe keu nyan. Taguem bu, rhah bajée, peugöt nyoe, peugöt macam-macam. Nyang keu nyan geujok upah keupada ureuëng nyan. Ureuëng nyang khadam keu nyan. Geusulok na 40 uroe kadang, ataupun padum uroe, peuet dua buleuen, rata-rata keu nyan. Ureuëng-ureuëng nyang uroe keu nyan, nyang khadam keu nyan, nyang keu nyan nyang geujok ujrah. Nyang beri faedah kepada agama. Jadi meunyoe geupike keunan kan pajan geumagun, pajan geurhah bajée. Meunyoe sibok ngon pajan geumeuzikir. Nyang ureuëng-ureuëng ahli saleh nyang menjalani jalan akhirat. Jadi ka sibok ngon nyan. Ya, keumpat kan? Jadi keu nyan watée geutuntut iéleumé, ho-ho lam geujak menyangkut dengan agama ka mangat. Karena ureuëng khadam. Nah, di ureuëng khadam nyan kadang malém bak khadam-khadam nyan keu nyan. Geutagun bu abu, malém gata nyan keu nyan. Ina sidroe bak lôn di watée di Lôn Ibong, ureuëng inong, ka 40 umu keu hana geumeukawen. Jadi terus kripek keu Lôn Ibong inan. Ngampunan kalon deungon na, na meurumpok bak nyan. Sabab lôn jameun lôn keurija lam komplek ureuëng inong, na kana ureuëng inong gasien kana keurija, ureuëng dayah beuet. Kalon geuh nyan ureuëng peureulak geuh nyan. Ka 40 hana geumeukawen lom. Kadang abu keudroe geuh na masak inan bak rumoh abu, segala macam. Jadi untuk biaya udeb geuh nyan hana geulakée lé di gampông. Lam komplek ureuëng inong curu-curu kripek keudroe. Ubloe keupada komplek ureuëng inong, rat nai teuma sampai. Sampai teuma beuet keunan. Jinoe wallahu a'lam peue ka matong peue meuninggai hom. Jroh that keunan, ureuëng peureulak. Jadi malém ngon nyan keunan. Dan cukup seugani keunan. Nyan woe di dayah nyan. Kuasa pih na inan. Nah, jadi udah tanyong pakon hana meureumoh tangga, ka leumak meunoe. Ka mupat nikmat. Lagée ureuëng ka mupat nikmat meuseudeukah, nyan hana peue meugah. Mupat nikmat peubuet duha, nyan hana peue that-that lagée nyan. Reudok geulanteue sibok apapun nyang nyan geureuja. Geutanyoe nikmat meurukok keunan. Tiep peugah meurukok nyan ka ituléh, ituléh jih hana peue-peue kan. Hana keudeupak habéh droe, tunyok lom keunoe. Teugantung nikmat nyan. Nah, nikmat geutanyoe nikmat tajak beuet cukôp mangat, kai peugah lé ureuëng ka beuet sabe ka jok, nyoe kon droe. Hana keudeupak habéh lé droe. Hana keudeupak pat nikmat jak beuet nyan lé droe, hana keudeupak. Hana kai beuet keutang di droe. Banyak nikmat. Keumpat. Jadi bang keumpat nikmat, laju jiteuka istiqamah dia. Nyan ka sabe ju. Nyan hana teugoyah lé dia. Eh? Ha, lôn pun na. Kan tujuan peugah untuk peue? Han. Ha. Nyang paling keunong glung ureuëng teupeugah nyan lagée dia. Ha, keu jih salah-salah peugah. Salah peugah lam jalét. Ulôn sopai bebe bak teuntang. Tapi na, woe tabui dah kumang dah nam dua pai dah. Rupa jih peue peugah ureuëng deungoe. Jadi peugah, peugah, peugah. Ha. Kiban wahai Nabi, salah saboh éh cukup benci adalah éh dalam majlis taklim. Baik deungoe-deungoe, nubli-nubli na. Tumpang na. Peugah na éh, benci dah Rasulullah. Belum boleh dengar dia, kan? Berubah. Man cukup rugoe cit. Di gob ka ibeuet 3 thon, tumpui dipue, dah pue. Ha, dipue pih dah. Lalu ureuëng saya ngaja geu éh meunan. Geuduek terteungeut beda. Nyoe geujak keunong geuh éh. Hana jak, sidroe keu ideh sipah teungeut sideh. Nyoe bala éh nampak sidroe. I rumoh teungeut. Asai ka tarék a, u, nyan laju droe. Ha. Hideh bak lôn hideh dayah. Ada pun dayah nyai. Sampai nan Abu Naumen. Naumen teungeut, Abu teungeut di nan je. Ureueng Lhok Nibôh. Geutarék, "Auzubillahi minasyaitonir, bismillahirrahmanirrahim." Kamoe su geuh nyan. Kamoe su kroh. Sampai nan lakab kan Abu Naumun. Abu Teungeut. Nyan ban geuéh watèe beuet geuh nyan. Ha? Mungkin nikmat meunan. Nah, dapat peugah haba sit nyoe. Nah, na pahala ureueng puwoe. Tapeugoe ureueng untuk seumayang na beudôh. Nyan na pahala nyoe. Na pahala. Tapi cara pugoe. Bèk lagèe ureueng tiek bom pugoe meunan. Ka meunan-meunan ureueng beudôh meunan. Geupike peue keujadian ka. Pugoe-pugoe gèt. Lagèe tu pugoe peurumoh keunan. Jadi nyang paleng gèt kon lakoe pugoe peurumoh watèe tuboh beudôh. Jinoe rata-rata kan peurumoh pugoe lakoe. Watèe pugoe ngaweuek, neubeudôh. Neubeudôh. 18 goe lom beudôh geuh nyan. Nyan lakoe jinoe. Lagèe nyan ureueng teungeut lam tambo na, jipèh tambo ka biasa dah. Nah, ya rata-rata biasa nyang kon lakoe pugoe peurumoh kan. Beudôh, beudôh, beudôh. Ah, beudôh hai ma hai ka seumayang tuboh ilèe. Jinoe rab tan lé lagèe nyan. Rata-rata nyang pugoe. Oh, di kan tanah masih lucu. Ka. Ka kan? Nyan bahagian keupadit tanyoe? Bahagian nyang keudua. Itu bahagian keudua, tabelanjakan harta kepada ureueng laén. Jadi geubagi pada peuet. Dan bermula bahagian yang ketiga, yaitu harta yang diberikan kepada orang yang tertentu tetapi hasil dengan dia kebajikan yang umum, seperti membuat masjid dan membuat jembatan di dalam negeri dan membuat tempat khulwah bagi orang yang fakir ataupun ahli ibadat ataupun ahli sufi dan membuat wakaf dan barang sebagainya, maka demikian itu beberapa dapat kebajikan di dalam agama dan beberapa dapat pahala akhirat. Seperti yang tersebut pada bicara berbuat wakaf yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tersebut dahulu itu. Inilah segala faedah harta itu. Jadi pembagian bunoe faedah harta lhèe boh, saboh ka lheueh, dua ka lheueh, nyang keulhèe, harta tajok kepada ureueng tertentu tapi untuk umum. Yang pertama faedah harta untuk tabelanjakan untuk diri droe teuh, yang kedua untuk diri ureueng laén khusus. Tameuseudeukah keu si A, nyang keu khusus pada ureueng laén. Yang keulhèe tabelanjakan untuk umum. Manfaat jih untuk tapeugöt musala, tapeugöt seumeujid, tapeugöt tutue, tapeugöt jalan lam gampông. Walaupun tajok bak sidroe ureueng, tapi manfaat jih untuk banmandum. Adapun watèe tameuseudeukah bagian yang kedua bunoe, tajok keu ureueng nyan, nyang keu ureueng nyan sagai manfaat. Berarti yang pertama manfaat keu droe teuh, yang kedua manfaat untuk ureueng laén, untuk individu ureueng laén, yang keulhèe untuk ureueng laén tapi untuk umum. Nyang faedah jih. Nah, jadi faedah yang kedua adalah menolongi harta geutanyoe untuk jalan akhirat, geubagi kepada lhèe. Nah, manfaat untuk diri droe teuh, tabelanjakan untuk diri droe teuh. Yang kedua, tabelanjakan untuk ureueng laén. Yang keulhèe, tabelanjakan untuk umum. Nya, lagèe contoh inoe tapeugöt masjid, tapeugöt jembatan, kemudian tapeugöt rumoh-rumoh ureueng gasien, rumoh ureueng fakir, rumoh brôk geuh nyan tajak keunan tapeugöt rumoh geuh nyan. Nya, tapeugöt nyan kon untuk umum teuh manfaat, hai untuk keluarga geuh nyan. Nya, kon sidroe geuh. Nya, kan? Adapun tawakaf tanoh, kon untuk umum cit. Tapeugöt pesantren, inti jih nyang beumanfaat untuk umum. Nya, na muphom kan? Nyang faedah harta. Nyoe dah pupok pasal nyoe dah, beuh. Nyan bahagian pertama adalah tentang membahas masalah faedah. Jinoe binasa. Nyoe faedah bunoe ka jeuet tamai, lagée nyan faedah jih kebinasaan jeuet keubah. Adapun kebinasaan harta itu maka yaitu dua bahagi pula. Meunyoe faedah harta bunoe dua pembagian, adapun binasa juga dua. Yang pertama, kebinasaan di dalam agama, yang kedua, kebinasaan di dalam dunia. Meunoe faedah juga na dalam dunia, faedah untuk akhirat. Binasa, binasa dalam dunia juga binasa untuk agama. Nah, adapun kebinasaan harta yang di dalam agama itu, maka yaitu tiga perkara. Kebinasaan harta di dalam agama lhée ya, pembagian jih. Yang pertama, bahwasanya harta itu membawa kepada berbuat maksiat, karena syahwat manusia itu sangat menuntut kepada berbuat maksiat, dan harta itu menolongi akan dia di dalam berbuat maksiat. Bersalahan orang yang tiada baginya harta, maka barangkali tiada jadi ia berbuat maksiat itu. Dan maklum bahwa berzina dan meminum arak itu dan barang sebagainya tiada dapat ia melainkan dengan harta, dan demikian itu membawa kepada binasa agama. Yang pertama, membawa kebinasaan harta geutanyoe karena peubuet maksiat. Syahwat hawa nafsu geutanyoe, meunyoe hana péng ka hase, tajak bak hotel tamita inong saboh, meunyoe hana péng ka hase. Kemudian tanak jieb minuman keras, meukrat-krat, meusti ngon péng. Mana ureuëng lagée sie geujép bloe gob, kon péng gob cit, kon ngon bloe cit nyan. Mak ijok geutanyoe sagai. Hartanya keu membawa kepada brok cit, gob bloe sagai. Inti jih membutuhkan kepada hartanya, binasa harta. Cola calo tamita péng, kebiasaan péng model nyan itamong pih hana göt. Meunyoe péng bereh itamong rab uneuen, iteubiet anam cit. Tapi meunyoe ka meujampu-jampu, iteubiet meujampu cit. Pulai itamong rab wie, iteubiet juga rab wie. Harôh tameuseudeukah ngon péng seuuem nyan. Na gob meuseudeukah ureuëng rumpée sabai, hana beureukat. Teuek geulanteue lah macam-macam lah hana göt ju. Bahkan huköm jih hareuem. Meuseudeukah deungon peukara hareuem huköm jih hareuem. Inti jih meunoe atra nyoe mantong ju. Sesuatu yang bawa kepada maksiat harta nyan, nyan menjadi binasa. Ya, kan paham? Yang pertama. Yang kedua, bahwasanya harta itu membawa kepada bersedap-sedap dan bersuka-suka di dalam sesuatu yang mubah. Dan demikian itu membawa kepada martabat yang kekurangan di dalam agama. Karena tiap-tiap orang yang gemar bersuka-suka dan bersedap-sedap itu sangat berkehendak kepada harta, dan berkehendak kepada harta itu barangkali jadi ria dan jadi munafik dan membawa kepada berkelahi dengan orang karena membuat akan harta itu, dan barangkali jadi mengumpat akan orang dan jadi takabur ia atas seseorang dan barang sebagainya daripada beberapa maksiat yang batin yang jadi daripada gemar kepada harta itu. Bunoe nyang pertama binasa harta geutanyoe ngon harta hareuem. Tameuzina, jieb arak, ataupun hal-hal yang laén nyang atra nyan hareuem tapakai deungon harta geutanyoe. Nyan binasa harta. Nyang keudua, binasa harta deungon atra mubah. Tapi niet tanyoe beda. Bloe simanok beuleu-leu, makanan wah-wah, jak keunoe jak keudeh, padahai hana peureulée pih. Ilôn nyoe hana pajoh bui na hampah, hana peugah bak gob lom. Nyan atra haleue tapajoh. Karena salah cara seumajoh, niet geutanyoe beda, bersuka-suka, niet bersedap-sedap, hinan keujadian binasa harta geutanyoe. Huköm jih dosa tu. Nampak kan? Pike meuria-ria itu inan. Meudeuh, kaya-kaya. Padahai jih inan bak warung-warung warteg lagée lah. Bak keudeh-keudeh lah. Nyan inan, niet tu ka brok ilée. Nyan inan keujadian binasa harta geutanyoe. Hana göt. Nah, kamoe kan surah jih? Adapun orang yang ada sertanya itu harta sekedar makan sehari semalam, maka sejahtera ia daripada segala maksiat yang tersebut itu. Maka adalah harta yang jadi, kiban? Hinoe pih hana. Hinoe adapun orang yang sertanya aju. Padé boreng meuleueng. Ha, hinoe hana. Hinoe tatamah keudroe jeuet. Nah, hinoe hana. Bagi tanyoe hana. Bermula adapun, nah. Hina hana adapun, bermula. Ha, ji. Bermulanya adik adapun. Jadi surah bunoe kampung kan? Yang kedua adalah harta yang membawa kepada bersedap-sedap daripada harta yang mubah. Yang pertama daripada buet hareuem, yang kedua daripada buet mubah, jeuet harta nyan harus. Tapi karena salah cara pelaku, jika hareuem, karena bersedap-sedap, bersuka-suka. Nah. Adapun orang yang ada sertanya itu harta sekedar makan sehari semalam, maka sejahtera ia daripada segala maksiat yang tersebut itu. Maka adalah harta yang jadi obat itu, yaitu diambil akan dia sekedar yang menguatkan berbuat ibadat, dan yang lebih daripada itu, maka dibelanjakan kepada berbuat kebajikan, dan yang lain daripada demikian itu, yaitu jadi racun yang membinasakan agama. Nyan. Adapun ureuëng nyang na saja ngek sép pajoh siuroe simalam sagai. Mungkin harta lagée gunong nak bloe biet hana teuingat. Jadi untuk pembagian pertama bagian hana lagée. Yang kedua lagée sép pun bersedap-sedap. Sép tok pajoh bu, sép keudroe sagai. Sép uroe nyoe sagai sép pajoh bu. Pun meuria-ria bagian. Jadi hana harta nyan. Bak soe iduek nyang meuria-ria nyan, bak nyang na harta. Nyang le harta, na gaji 50 juta sibuleuen nyoe. Nyang keu bak ureuëng nyan iduek. Kadang-kadang salah buet, wop, judi bacut. Ya, kan? Han sép inong, han sép inong droe, ka inong gob sigoe lé rôn. Bèk pih kana geubi lé Allah rezeki. Ya, walaupun watée tacok rezeki nyan kadang kiban cara cok. Lagée beuh hadeh bunoe. Tameuklok ngon ureuëng, upat ureuëng, geusé keunoe, geusé keudeh. Cara cok harta nyan hana jeulaih idamong. Peue hareuem, peue haleue hana urusan idamong. Nyan idamong. Watée tacok karena secara keubinasaan, watée teubiet juga lagée nyan. Kadang-kadang harta nyang haleue itu menjadi binasa, peulom harta nyang hareuem. Tiga awai keu nyang hana göt. Teugantung kiban pakai. Nyang keu lagée peugah lé Imam Ghazali bunoe, harta itu ibarat uleue, na ubat, na racun lam harta nyan. Ya. Ka kan? Maka adalah harta yang jadi obat itu, yaitu diambil akan sekedar yang menguatkan untuk berbuat ibadat. Nyang jeuet keu ubat, tacok harta nyan peureulée dumna nyan sagai ubat dia. Peureulée eungkôt lhée boh sagai ka sép sang dumna keuluwarga bloe nan. Nyang keu nyan jeuet keu ubat, hana lé teumajoh. Hana lé teumajoh. Boleh-boleh sagai. Nyan nyang jeuet keu ubat. Apabila melebihi daripada hajat, nyan racun nan jih. Apabila ka tapajoh racun, binasa udeb tanyoe. Meunan cit harta geutanyoe. Salah pakai binasa. Nyang keu jih cukup jai tadai geutanyoe. Pakon salah pakai harta geutanyoe. Adapun geutanyoe abéh harta wab tameuseudeukah, na peue tacok uroe akhirat singoh. Meunyoe binasa inoe donya, pat na cok? Harta geutanyoe tapakai untuk nyang jeuet keu binasa inoe donya. Abéh hana meuho. Keu akhirat meulimong tan. Entah na cok panen watée ukeue singoh. Abéh harta akan tameuseudeukah, na peue cok singoh. Tatabung untuk uroe akhirat. Nyoe peue tacok? Binasa harta geutanyoe. Dan pi ahli-ahli seudeukah, ha, binasa harta. Kecuali kadang jipeungon i gob. Kon karena geupakai keudroe meuseudap-seudap kon. Geupeungon i gob ataupun peue-peue lah yang menjadi kebinasaan dan bangkrut geuh nyan. Nyan na geupeugah dalam kitab-kitab yang lain. Tiada kebajikan dalam harta sidroe ureuëng apabila tiada binasa di dalamnya. Binasa kiban. Tiada kebajikan dalam tuboh sidroe ureuëng kecuali ada sakit di dalamnya. Nyang keu jeuet watée na ureuëng geujok sakét, geunak jok keubajikan lé Allah Taala. Harta geutanyoe jipeungeut lé gob, jipeulaku meunoe peulaku meudeh, tameukat bangkrut. Nyan geunak jok keubajikan dalam harta geutanyoe. Tapi meunyoe binasa karena buet droe salah, tameu'en judi, tameuinong, tajieb arak, nyan kon geunak boh keubajikan. Geuneuk peutadé lé Allah Taala geutanyoe. Nah, beda. Nyoe meudeh, peulom geutanyoe saba, geunak peuék cara laén lé Allah Taala. Geupeutadé meunoe geunak peuék lé Allah Taala laén. Kadai peungeut lé gob. Na cara geubantu cara laén. Ya, kamoe. Muphom lé? Saboh teuk. Dan bermula yang ketiga, bahwa mengambil akan harta yang lebih daripada sekedar hajat itu melupakan akan seseorang daripada zikrullah, dan bermula tiap-tiap sesuatu yang melupakan daripada zikrullah, yaitu kerugian yang amat dicela oleh syarak, seperti firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al zalika faulaika humul khasirun." Hai segala orang yang percaya akan Allah Ta'ala, jangan melupakan akan kamu oleh harta kamu dan oleh segala anak-anak kamu daripada mengingat Allah Ta'ala. Dan barang siapa berbuat akan demikian itu, maka mereka itulah yang sangat dapat kerugian. Nah, nyang keulhèe, tacok harta geutanyoe leubeh daripada sekedar hajat lagèe beurah tanyoe. Apabila tacok leubeh sekedar hajat, nyan jeuet keu racôn dalam harta geutanyoe. Tacok harta hanya sekedar hajat, harta nyan jeuet keu ubat. Nyang keulhèe, harta nyang leubeh daripada sekedar hajat, bila tapakèk menyebabkan geutanyoe tuwoe kepada Allah Ta'ala. Nyoe beureukan kadang-kadang na honda saboh geutanyoe, tiep malam Jumat, tiep malam Hamèh dan malam laén hana tuwoe tajak beuet. Begitu tabloe moto, tuwoe tajak beuet, tuwoe keu Allah Ta'ala. Ka tarilek laén. Jeumaah nyoe ka di Jakarta, ya rilek tang mini dah, ka sigoe. Nyan ka meuli tuwoe bak Allah Ta'ala. Itu hana daya. Jeuet tapeugah geutanyoe, maén peurumoh, pakon malam Jumat. Peue hana malam Minggu? Nyan alasan tanyoe. Tapi keunyataan hakikat jih, hajat geutanyoe ka meuleubèhi daripada hajat biasa. Ujong jih, geutanyoe tuwoe kepada Allah Ta'ala. Nyan keuh. Cukup jai lagèe nyan. Ka brat that, geunak geutarek lé Allah Ta'ala pulang. Lagèe sang labah. Nyan ka meuli tuwoe. Alapun alasan geutanyoe, terserah tanyoe. Apa nyang peurumoh lah sigoe, ni nam lah. Tabeuet ka bri sigoe. Jih beudôh. Nyoe nyang boleh peugah tabandengkan geutanyoe ngon jameun, ka beda di akal harta nyang boleh peugah. Watèe gasien meurih-rih lam tapéh geutanyoe, awai geutanyoe seumeujid jamaah sah keu lom. Pakon watèe lheueh harta ka hana lé lagèe nyan. Nyang keu nyan nyang geupeugah inoe, mengambil harta lebih daripada hajat, melupakan Allah Ta'ala. Nyan keu nyan. Teutapi geutanyoe maken le geujok harta lé Allah Ta'ala, masalah jamaah lagèe biasa, beuet hana tinggai. Nyaman, jan jikubak harta nyan. Walaupun le. Alasan geutanyoe, silakan. Taboh keudroe untuk membela diri. Allah Ta'ala han teurimong lagèe nyan. Siapa pun. Kamoe ho kan? Nyan alasan tanyoe. Alasan tanyoe bak manusia lagèe nyan. Ngon Allah watèe geutanyoe sigoe, geupadé, han teuh. Pakon? Karena tuwoe deungon Allah nyoe. Suboh ka mulai teulat beudôh. Leuhô ka mulai teulat seumayang. Asa ka mulai poh 5 geutanyoe. Ka tuwoe teuh. Nyan, maken le harta maken melupakan kepada Allah Ta'ala. Nyang keu nyan nyang geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum auladukum an zikrillah." Aneuk geutanyoe, harta geutanyoe, nyang keu nyan penyebab geutanyoe tuwoe kepada Allah Ta'ala. Bila nyan keujadian, geutanyoe teumasok ureueng-ureueng cukup rugoe. Nyan ka sibok ngon aneuk, na aneuk, igoe na aneuk. Hok maén aneuk miet. Mungken mugrek igoe ibang, maén aneuk miet nyoe. Igoe 18 boh aneuk biasa-biasa meudoh. Igoe ka cukup jai keu harta jameun, hana lagèe geutanyoe. Kamoe kan? Nyan teuseurah geutanyoe pakai. Inti jih firman Allah Ta'ala nyan ban. Ha, segala ureueng-ureueng nyang percaya kepada Allah Ta'ala, jangan pernah engkau lupakan Allah Ta'ala dengan harta, wab harta geutanyoe, wab aneuk geutanyoe, sehingga geutanyoe tuwoe zikrullah. Bila nyan pih takeurija, maka mereka itulah yang sangat dapat kerugian. Rugoe. Apapun alasan tapeugah, teutap rugoe dia nan. Lé geutanyoe. Dan bermula, dan yang tiga perkara yang tersebut itu, yaitulah kebinasaan harta di dalam agama. Lhèe boh nyang geupeugah tanyoe, nyan adalah kebinasaan harta dalam, karena bunoe terbagi harta, terbagi binasa harta kedua, binasa dalam agama dan binasa dalam dunia. Nyang geupeugah lhèe boh tanyoe, binasa harta dalam agama. Ya, yang pertama, tabelanjakan harta nyan bak buet maksiat. Yang kedua, tabelanjakan bak harta mubah, tetapi niet geutanyoe untuk bersedap-sedap dan bersuka-suka. Yang keulhèe, Makin le harta kana meuleubeh hajat geutanyoe tapakai harta nyan, bisa-bisa geutanyoe meulupakan Allah Taala. Ya, gara-gara nyan keuh. Gara-gara binasa harta geutanyoe, gara-gara tuwoe keu Allah. Nyoe makin le harta, makin teuingat keu Allah Taala, biasa. Walaupun siribôh gunong harta, dia hana ubu. Hana pengaruh sapeue. Adapun kebinasaan harta di dalam dunia itu, maka yaitu telah maklum bahwasanya harta itu fitnah di dalam dunia. Dan kebinasaannya itu yaitu jadi daripada sebab membanyakkan akan harta itu dan beberapa banyak orang yang dibunuh oleh orang akan dia dengan sebab hartanya, dan berapa banyak orang ditikam oleh orang akan dia sebab hartanya, dan berapa banyak orang yang dipukul oleh orang akan dia sebab hartanya, dan berapa banyak orang didapat kesusahan di dalam dunia ini sebab hartanya. Bersalahan orang yang fakir, yang tiada banyak punya harta, maka yaitu kebanyakan mereka itu lepas ia daripada fitnah dunia dan daripada kebinasaan dunia. Wallahu a'lam. Nah, yang kedua, binasa harta, binasa dalam dunia. Ka tamaklum bahwa harta nyoe adalah fitnah dunia paling rayeuk. Bila salah-salah pakai, anco geutanyoe. Nyang peunaba binasa geutanyoe dalam dunia, yang kedua menjadi binasa di akhirat bila hartanya salah pakai. Nyoe kadang-kadang deungon wab harta nyoe geutanyoe jimusuhi lé ureuëng, jipoh teuh. Kadang-kadang meuklok watée mita harta nyan. Ka teupeue harta nyan harta korupsi, cok cit. Sehingga jilek tu jipeunjara macam-macam. Jidrop, jipoh lé ureuëng, jifitnah lé ureuëng, karena salah cok harta nyan. Karena inti jih adalah harta nyoe adalah fitnah donya paling rayeuk. Untuk hindari harta nyan, pakailah harta secukupnya. Bila le, mitalah harta nyan harta haleue. Cukup jah harta ni, tapi haleue dua masalah. Pakon le dah harta ka, guna peugah dudoe. Pakon le dah harta, guna bangun tu seumeujid. Pakon le dah harta, fakir miskin puasa nyan urusan lôn lam gampông nyoe. Teuingat that lôn di gampông, almarhum geuh nyan, Teungku Haji Usman nan. Uha kheun, Usman Harun. Jadi, H U H nan geuh nyan, Haji Usman Harun. Ureuëng paleng kaya gampông droe. Tiep buleuen, tiep puasa di geuh nyan, geubileueng ureuëng lam gampông, geubileueng padit droe keuluwarga nyan, geujak u Medan, geumita ija krông. Peue kaya gasien sama rata jok. Meunyoe brat kaya, meunyoe na nam geujok peuet krek. Ureuëng gasien na tujoh, meutujoh krek na. Tiep puasa. Jinoe ka hana lé, ka meuninggai. Beuluwah kubu bak Allah. Amplop saboh sapo, meunyoe ureuëng gasien saboh sapo amplop, beu na limong, limong boh amplop. Tiep puasa. Meucucu, ada. Hana keureuja lé nyang kana lé boh na. Na lampôh pineung daerah Serena Maju ideh kan, hana pri meuboh. Nyang buet. Aneuk ka berhasil mandum. Aneuk kabeh-kabeh na buet mandum, kabeh keureuja-keureuja mandum, nyang yak beuet, yak beuet. Lagée hana lé tinggai peurumoh. Nyoe mandua ka hana lé ka meuninggai. Tiep-tiep puasa geupeurintahkan keupada ureuëng gampông inan, jak u Medan, bileueng ureuëng, mita ija krông, bungkôh péng amplop, jak bagi keu ureuëng. Kadang lôn sigoe na bagi sabab. Nyan ban. Seumeujid di gampông Inak Peurayeuk hana tanoh. Tanoh likot bak gobnyan, tanoh gobnyan. Lam gampông. Inak Peurayeuk di tanoh gobnyan. Ijak bak rumoh gobnyan, Bu Haji, kamoe lakée bloe tanoh, oh, hana lôn bloe. Lakée mah hana lôn bloe tanoh nyan. Engka weueh geu imum si, kana peulari seumeujid. Nyan lôn wakaf tanoh nyan. Hana lôn peubloe. Takubah bacut mantong keu kubu ayah lôn. Takubah bèk. Kira-kira imum itu. Nyang ngon nyan. Nyang lagée binasa bunoe, angkot harta nyang faedah jih untuk umum geuwakaf. Nyang keujeuet bak kuburan gobnyan asai ka uroe raya, meukupong ureuëng jak. Dak watée na jameun pih, sikok jak ureuëng jak bak rumoh gobnyan. Karena gét that akai. Gét that akai gobnyan. Nyang gobnyan tiep-tiep puasa gobnyan. Nyan teujaga harta han binasa. Geupok-pok harta gobnyan, ureuëng jak jok kana le blang gobnyan. Kop jai blang, tak sagoe blang. Geujak hana, ureuëng laén jak, jak. Peue mak basa geutanyoe? Mawah, ha? Mawah. Jadi kai po padé, geutanyoe blang gobnyan le padé. Dah hana paksa ureuëng nyoe le padé jok, hana, hana. Jadi cukup jai padé gobnyan na saboh gudang kudak jai. Keupeue le dah ada, watée puasa bloe mandum. Nyang keu nyan, nyan berlaku. Sapat harta nyan tujuan jih bak watée puasa nyan, watée uroe raya nyan, geubagi keu ureuëng. Asai na jak beuet aneuëk ureuëng-ureuëng jak beuet lam gampông hana biaya gobnyan jok. Nyan. Nyan keuh nyang peujroh-peujroh Allah Taala. Nyan keuh nyang peureulée harta nyan. Kon duek pakai keudroe lé-lé dah. Jeuet pakai keudroe pih membawa kepada faedah. Nyang bék sagai-sagai tapike, mangat that keu hék kumita faedah. Jok-jok keu jih. Ih, duek-duek keudroe. Nyan salah pikiran. Pikiran ureuëng Jawa lagée nyan. Faedah titik bak jih tong duek tayuba bak akhirat keudeh. Nah, bék sampai keuracoh harta geutanyoe. Wallahu a'lam. Na pertanyaan? Nyoe ka abéh. Ka abéh faslun tentang masalah binasa dan faedah harta. Nah, jadi geutanyoe tameulakée bak Allah Taala beukaya teuh. Ya Allah beukaya, ya Allah beuék keu bantu ureuëng laén. Cukôp gleh lheueh kaya, dah ék hana bantu. Lagée model kaya Sa'labah ka na. Pakai jak keu ureuëng sikét, ijok kaméng, na 15 boh kaméng, ka gleh u glé keu nyan. Sampai 2000 boh kaméng, meukeue Rasulullah dan teuingat glé. Ya, nyang salah ini. Awai lagi, nabilah bacut ka nyoe keu kaméng-kaméng meusaboh ibadah teuga. Begitu le na teuga. Meunan teuk geutanyoe. Ya Allah, Nabi, ya Allah, saboh Honda, sang nyoe na Honda mangat, beujaroe pah na keu Allah Taala. Begitu geujok hana teuingat lé. Nah, ka laén tu pikiran teuh. Makin mudah perjalanan geutanyoe bak ngon tajak, makin susah tajak. Ya kan? Makin apa-apa kan, kana alasan inoe, ilôn memang nyoe jamaah nyoe payah rutin lah. Kana hana ngajak sawa pilih. Jamaah nyoe saf keu, ka kalon jeuet saf keu. Kadang sapo tan lé. Begitu geujok moto, ya roh saf lhée mangat that dong. Saf keu susah. Kana alasan, alasan ureuëng paléh. Ku sakét até. Kok jah ureuëng nan. Nyang keujeuet keunoe itu cukup jeuet talakée bak Allah Taala, talakée berkah lom harta geutanyoe. Begitu geujok teutuwoe pada Allah Taala. Melupakan zikrullah. Sampai lagée nyan geutanyoe. Geujok harta geutanyoe bersyukur, geujok watée hana geujok, saba nyan meunan dua boh pakai. Syukur dan saba. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا يا رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sallim Rabbi Allah. Jadi na amanah tanyoe mungkin